Благовещенскайтан Амыр утары турар Хэйхэ куоратын кытары сахалар туох ситимнээхтэрий? 17 үйэ бүтүүтэ Скорулскай нэһилиэгэр билиҥҥитэ Амма Соморсунугар Бордуолаах диэн кинээс олорбут. Кини сиэрэ-туома суох түһээн хомуйабыт диэн куһурданан дьону өлөрөр халыыр казактары дьаһайталаабыт уонна Кытайга ыстаммыт. Бандит аатырбыт. Ону Россия ыраахтааҕыта билэн Кытай императорыгар сурук тиксэрбит. Требую выдать государственного преступника якутского князца Скараульского улуса Бардулаки диэн ис хоһооннообут. Онуоха Кытай императора харда сурук ыыппыт. Мин Бардулакины биэрэр түгэммэр эн Кытай таннарахсытын Гантимуру биэр диэбит. Гантимур ол саҕана Кытай дойдутун киһитэ. Кини Амыр сирин баһылаан олорон сирдиин баҕастыын Россияҕа көһөр. Ол иһин Россия хайдах даҕаны Бардулакины Амур сирин бэлэхтээбит Гантимурга атыстаһар кыаҕа суоҕа. Ыраахтааҕы кыһыйан сахалары Амырга олох чугаһатыман диэн ыйах таһаарбыт. Ол иһин Кытайы кытта эргинэр саха атыыһыттара Манньыттаах уола Антипин, Александров, Филиппов кэлин складтарын Амыр бэтэрээ түөр буолбакка анараа өттүгэр Кытай сиригэр туппуттар уонна Сахалян диэн ааттаабыттар. Лян диэн сыһыарыы ол саҕана соҕуруулуу-илин Кытай атыытын валютатын аата буолар. Ханна товардаах склад баар да онно атыы-эргиэн баар, онтон атыы-эргиэн сиригэр куорат үөскүүр. Киһи кыратык итэҕэйбэт буолбат дуо? Ол эрэн ити сүнньэ суох кэпсээн эрэ буолбатах. Ол кэмнээҕи чахчылары Саха сирин норуот суруйааччыта, биллиилээх кыраайы үөрэтээччи Баһылай Харысхал архыып докумуоннарын булан субу кинигэҕэ тиспитэ. Онтон Сахалян диэн куйаар ситимигэр сибилигин суруйдаххына, Хэйхэ историятын туһунан таһаарыаҕа.